Nyob zoo, ntawm no kuv yog Vam Tsuj Yeej. Kuv yuav los hais ib qho lus rau ntawm neeg dawb ntxub peb Hmoob. Mas hais rau nej na, yog hais tias nej txawm mus qhov twg es lawv txawm cem nej ib los li kuv tau hnov lawv cov xov xwm hauv YouTube na, hais tias lawv tau cem peb cov Hmoob ntau tus thiab, xws li muaj tus uas chim tshaj plaws mas yog twb tau yug teb chaws Amelikas no thiab, xam xaj Amelikas thiab, loj hlob teb chaws Amelikas no thiab, lawv tseem sau tsab ntawv rau ntawm nws qhov rooj cem nws hais tias, koj yog neeg Suav, cas koj tsis mus koj teb koj chaw, koj tseem coj tus kab mob tuaj kis peb thiab no. Lus mas nyob nyob li ntawd xwb. Ces kuv hais rau nej sawv daws, tsis noj leej twg nkauj tuav leej twg npe, tiam sis peb sawv daws yog Hmoob na. Kuv los yog Hmoob, lub tsho no los tsho Hmoob, tej tsho no yog tsho Hmoob na, ntshav Hmoob na. Hais rau nej, peb txhob muab luag qhov teeb meem los ev na, txhob lam tau lam chim, vim rau qhov tias peb cev nqaij daim tawv zoo ib yam li neeg Suav thiab. Lawv hu tias peb yog nyob sab Asia ces peb ntsej muag zoo ib yam, plaub hau dub ib yam, cev nqaij daim tawv zoo ib yam, loj ib yam thiab. Yog li no lawv tsis nkag siab, lawv xav tias ntshe peb yog Suav tag nrho, tiam sis peb yog Hmoob na. Es thaum luag cem koj tias ntsej muag Suav no rau peb los peb txhob chim na. Peb twb tsis yog Suav na, peb mus ev lawv tej teeb meem dab tsi peb chim ua dab tsi, txhob ua li ntawd. Kom nej nkag siab na hais tias lawv tej teeb meem tsis yog peb teeb meem, peb txhob mus ev, txhob mus chim, txhob mus npau taws, txhob mus cav luag, txhob mus hais cas rau luag. Peb ua ib tug qauv zoo, peb ua tug pej xeem zoo, yuav tau a thib npais rau lawv tias hais rau koj na, kuv ntsej muag no zoo nkaus li Suav tiag, ntsej muag no cev nqaij daim tawv los zoo nkaus li neeg Suav tiag, tiam sis koj nco ntsoov tias kuv neeg Asia, kuv yog neeg Hmoob na, kuv yog tus xam xaj teb chaws Amelikas no, nyob teb chaws Amelikas no, yug teb chaws Amelikas no na, mas kuv tsis yog Suav na. Koj pom lub vaj lub tsev no kuv yuav los tsis yog kuv tuaj xaub xwb na. Ua zoo a thib npais rau lawv hais tias koj ntxub neeg yuam kev lawm na. Koj mloog kuv cov lus no, kuv tsis yog lus Suav lawm, kuv yog lus Hmoob lawm, koj twb paub Hmoob lawm sav. Peb cov no muaj txiaj ntsha txiaj ntsim tau pab CIA lawm na. Yog li no peb thiaj tsuj nej tus hneev taw tuaj nyob teb chaws no na. Yuav tau hais li no na, peb tsis yog neeg Suav na, kom nej nkag siab qhov no. Peb tau pab nej cov Amelikas lawm, yog no peb muaj lub txiaj lub ntsig peb thiaj tuaj tau txog teb chaws no na. Mas hais no rau kom lawv to taub hais tias peb cov no nws tsis yog Suav no na. Es lus ces txhais no no nej na. Es kom lawv thiaj paub tias o, nej yog Hmoob los peb yog Hmoob. Ua ntej koj yuav cem ib tug neeg twg koj tau noog hais tias koj puas yog Suav, yuav sau ntawv rau peb tej vaj tej tsev los koj puas yog Suav tso, koj yuav sau mam sau na. Mas yuav tsum hais no rau nws kom nws nkag siab, vim rau qhov tias nws tsis paub, thaum nws chim ces nws lauj xov peb cov dub hau cem tag nrho mas nws tsis yog ntawd. Peb txhob mus ev lawv tej teeb meem, txhob mus lob nrhab rau yus taub hau kom lob nrhab na. Peb twb yog ib yog neeg muaj txiaj muaj ntsig, neeg zoo, yog no peb tseem mus nrog lawv sib ceg sib ntaus, ua rau lawv ntxub peb, yog no peb yog ib co neeg tsis nkag siab na. Hais rau nej, peb sawv daws nkag siab, peb ua siab loj siab ntev siab dav ua zoo, a thib npais rau lawv, explain rau lawv kom lawv nkag siab to taub hais tias nej yog neeg dab tsi. Muaj tej tug mas lawv twb tsis paub tias peb yog Hmoob thiab na no. Ces nej nyob cov nroog me me, cov zos me ces tej lawv hais ntawd thiab. Ho tej zaum peb twb nyob nroog loj tab sis koj mus tab laj tej ub tej no na, tuaj cov Amelikas ruam ruam ua li peb hais, yeej tsis paub dab tsi, tuaj txog lam tau los cem yus na, cov no mas nws tsis paub hauj lwm na. Yog hais tias koj qhia tas tias koj yog Hmoob los nws tsis cem koj tas tas zog, koj txhob nrog nws sib ceg na. Txoj cai teb chaws no, koj hu kiag 911 tuaj xwb na, hu kiag tas npluaj tuaj txog muab nws xauv xwb na. Nej txhob mus nrog nws sib ceg sib ntaus, qhov no qhov tsis yog na. Yog koj hais nws tsis yuav li, nws cem koj tas tas zog, koj hais tias kuv hais rau koj, koj tsum na, kuv tsis yog cov qhov neeg ntawd na. Mas koj ces tsum xwb, yog koj tsis tsum na kuv hu tas npluaj tuaj muab koj ntes coj mus kaw na, vim rau qhov tias kuv no yog neeg txum tim nyob teb chaws no na no. Ces yog nws tsis tsum ces kuv hais koj hais tias yog nws tsis ntaus koj ces koj hu kiag 911 tuaj txog na. Ces tas npluaj tuaj txog ces koj a thib npais tsuag tas npluaj ces muab nws xauv tes pais na. Qhov no peb thiaj yog qhov yeej na, txhob cia lawv tuaj muab peb xauv tes no, hais no nej na. Es peb Hmoob yuav tsum muaj laj lim tswv yim, ua lub siab loj siab ntev. Qhov nyuag me me no peb txhob mus lob nrhab rau peb taub hau, tsis yog peb tej teeb meem na. Twb tsis yog peb hauj lwm na, es peb ho mus chim ua dab tsi, mus chim mus tu siab ua dab tsi. Txhob ua li ntawd na, hais rau nej sawv daws na. Txawm yog nej cov coj noj coj ua mag cem los nej txhob lam tawm tsam luag na, hais rau nej. Yuav tsum a thib npais rau luag hais tias, koj cem kuv, kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm rau tsoom nom tswv lawm. Mas koj tsum ces tsum, kuv yog Hmoob, kuv tsis yog neeg Suav li nej hais na. Yog nej tsis tsum, yog koj tsis tsum kuv hu tas npluaj tuaj na, koj ntes coj mus kaw na, ua no koj saib tsis taus kuv na. Tej kab mob no tsis yog kuv tsim na, kuv nyob kuv teb chaws no na, kuv twb tsis tau yuav mus qhov twg na. Yuav tsum hais no na, es kom luag thiaj paub ne. Yog luag npaum twg los ces koj tej tes nkig tshuav ntau, hu kiag 91 tuaj mus xauv tes xwb. Qhov no thiaj yog qhov peb yeej tshaj plaws na. Es peb txhob mus tsa peb lub nrig, lub dag lub zog, yuav mus siv peb tej lus rau tej neeg tsis muaj nuj nqis ntawd. Hais rau nej li ntawd, kom peb sawv daws ua siab loj siab ntev. Ho nej cov nav xov xwm los nej yuav tsum nplij luag thiab me. Thaum no luag twb chim chim, luag twb muaj npau lawm na, es koj tseem mus tuaj kiag nws tog thiab es nrog nws chim thiab, txhob ua li no me. Koj yuav tsum nplij luag, ntxias luag, luag twb tias diav mov muag ncauj, lo lus muag siab. Yuav tsum nplij luag kom luag siab txhob chim chim txhob muaj npau thiab mas tseem mus tuaj loo lawv tog ces kuv hais nej hais tias kawg zoo nkaus lub hluav ncaig na, koj tseem mus tsij taws kiag rau thiab mus tshuab hluav ncaig kom hluav ncaig cig thiab ces teeb meem loj xwb na. Mas peb yog cov nav uas xov xwm peb yuav tsum nplij luag me, txhob mus npuab luag qab tshob es ua li peb hais mus tshum kom luag muaj teeb meem ne, txhob ua li ntawd me. Kuv tsis nyiam kom nej ua li no na, hais rau nej, yuav tsum a thib npais luag tias, txawm li ntawd los koj txhob tu siab, koj txhob xav li cas na. Koj yuav tau hais rau nws hais tias koj tsis yog neeg Suav, koj yog neeg Hmoob no es kom luag to taub na. Es tseem mus nrog luag khib qhov ntawd, nej puas yog ib cov nav xov xwm na? Qhov no mas tsis zoo na, hais rau nej, kuv tsis noj nej tus nkauj tuav nej tus npe os. Tab sis peb Hmoob tsawg tsawg peb yuav tsum muaj lub siab sib hlub, luag tias Hmoob sib hlub Hmoob. Ib lub ua tsuag puas ib tsum hno na, ib tug Hmoob ntawd ua puas tag nrho peb sawv daws tsoom Hmoob na, hais rau nej li ntawd. Mas yog li no txawm li cas los peb yuav tau nplij peb tus neeg. Twb tsis cem koj ne, koj txhob chim mog. Yog cem koj lawm tiag, koj hais tsis tau lawm, koj txhob nrog nws sib ceg, txhob nrog nws sib cav, hu kiag 91 tuaj txog muab nws xauv tes kiag mus xwb na. Nyuaj dab tsi na, teb chaws no yooj yim npaum no na. Es peb txhob mus tsa peb lub nrig, peb txhob mus tsa ncauj nrog nws tham. Ub no mus sib ceg, ub no xiam peb sij hawm, xiam peb tej lus na. Ua nej ntawd na, txoj cai yog txoj cai na, luag hais tias txoj cai luaj plaub hau dhia tsis dhau na. No na, mas luag niaj txim piv txoj lus tias txoj cai nyias ntsais. Yog nws ua dhau kiag xwb ces kuv hais nej hais tias nws mag loj cuj kiag xwb na, nws mag tas npluaj tuaj txog sau kiag tib kem rau nws them xwb na. Ces qhov no nws thiaj ntshai na. Ho nej yuav mus nrog nws sib cav no ces hais rau nej hais tias qhov no ces sib cav chim, hais ntau thiab ntau ces muaj kev nyuaj siab ces chim siab ntxhov plawv ces kawg raug sib ntaus. Thaum raug sib ntaus ces teeb meem yog yus ntag no na. Ces luag thiaj hais, peb Hmoob thiaj hais tias qab tsuas tsis txawj hais, los qaum tsuas txawj teb no na. Ces qhov no yog tias lawv hais phem los koj hais zoo xwb. Yog koj hais nws hais phem tag tas zog tsis tau, tseem muaj teeb meem tag tas zog xwb, txhob nrog nws tham. Tsuas tuag rau nws tias koj tsum ces tsum, koj tsis tsum kuv hu 91 tuaj muab koj xauv tes kiag xwb na. Yog nws tseem muaj plhus thiab koj hu kiag tuaj xwb na na. Mas txhob mus nrog lawv sib cav lawm, thiab txhob tu siab, txhob chim, txhob npau taws, txhob muab lawv tej teeb meem coj los tso rau saum yus taub hau es ua rau yus nyuaj siab ntxhov plawv, ua rau yus noj tsis qab nyob tsis zoo. Txhob ua li ntawd na. Tej teeb meem no tsis yog peb na. Ces lawv nqaij tawv zoo peb ces lawv kuj xav tias peb no. Ces kuv hais rau nej hais tias kom peb tsoom Hmoob sawv daws hnov kuv qhov clip video no lawm ua lub siab loj siab ntev siab dav. Yog muaj teeb meem dab tsi, 91 kiag rau xwb, txhob mus xum cai nws na. Tsuas tuag rau nws tias koj tsum ces tsum xwb, koj tsis tsum kuv hu 91 tuaj xwb na, kuv tsis yog tus neeg ntawd na. Kuv nim mus tsuj Suav teb los cas? Kuv nyob teb chaws no, kuv xam xaj teb chaws no, kuv nyob teb chaws no na. Kuv tsis tau tawm txawv chaw na, koj mus cem kuv dab tsi? Kuv tsis yog tus neeg koj xav ntawd na, koj tsum ces tsum, koj tsis tsum kuv 91 xwb. Mas nej yuav tsum xav li kuv xav no, yuav tsum hais li kuv hais no, es txhob tu siab. Faj rau peb cov Hmoob sawv daws nyob thoob qab ntuj no los yog nyob thoob qab ntuj no na. Yog nej hnov kuv qhov no lawm nej txhob tu siab txhob chim, txhob muab luag tej teeb meem rau yus ev, es txhob mus xav ntau ntau. Muaj nom muaj tswv rau ntawd na luag mam taug txoj cai na. Ua li peb hais, muaj cai nyob tsis lig na. Txhob lam chim lam npau taws, lam hais ub hais no, ua qhov ntawd yuav muaj teeb meem rau yus tus kheej. Thaum muaj teeb meem rau yus kheej ces luag npuaj teg rau yus xwb. Luag hais tias tsov tom Hmoob ruam no cas los ev peb qhov teeb meem os, tuag tsis tuag no xwb na, hais rau nej na. Txhob ua li ntawd na. Peb tsoom Hmoob peb tsum muaj laj lim tswv yim, peb tsum ua siab loj siab ntev. Tej nyuag no me me xwb na, es peb sawv daws sib hlub, sib pab. Txawm hais tias ib tug mus raug li ub li no los yuav tsum nplij tus ntawd hais tias txhob tu siab txhob xav cas, qhia rau koj kom koj ua li no, mus hais li no rau nws no xwb na. Dhau qhov no lawm, tas npluaj rau koj rau nws kiag xwb na, nyuaj dab tsi na. Es kuv cov lus kuv faj li no rau nej, nej txov txawm kuv txawm hnov ib yawg hais tias peb muaj ib yawg twb ua hauj lwm nrog tsoom fwv los tseem mag cem, yog tseem chim kawg thiab, txhob chim na. Koj chim ces hais lo lus tas luas tias koj ruam tshaj plaws xwb, koj tseem muab luag tej teeb meem rau koj ev mas tsis yog na. Koj twb yog tus ua nom ua tswv na, mas yog li no koj tsum xav hais tias koj hais yuam kev lawm. Koj paub kuv hauj lwm dab tsi no, kuv hauj lwm nrog nom tswv ho, kuv yog neeg no ho, kuv yog Hmoob na, kuv tsis yog neeg suab li koj hais na no. Ces tej no tej lus no twb nyob ntawm koj qhov ncauj cas koj tsis hais, nyob ntawm koj lub laj lim tswv yim cas koj tsis hais na. Mas kuv hais rau nej, kuv tsis noj nej nkauj tuav nej npe, tab sis kuv hais rau Hmoob txhua tus nyob thoob qab ntuj no yog peb Hmoob na. Es mus txog qhov twg txawm luag ua li cas los tsum ua zoo a thib npaim rau luag kom luag nkag siab. Thaum koj a thib npaim tsis tau lawm mas koj yuav siv lwm yam mas siv, txhob lam siv dag siv zog, txhob siv ncauj siv lug, ncauj pauv ncauj lus pauv lus li peb Hmoob hais. Qhov no nws tsis vawj, pab tsis tau na. Qhov pab tau ces siv txoj cai xwb, txoj cai mas luag thiaj ntshai os. Hais rau nej na, txoj cai luag tsim tau cia lawm mas koj siv txoj cai xwb mas txoj cai thiaj ua lwm pab koj. Ho yog koj mus siv lub dag lub zog, siv ncauj siv lus, ncauj pauv ncauj lus pauv lus ces ib chim ces yus nplaig los av xwb. Hais qhia rau nej ntawd, ces qhov no kom nej txhob ua li ntawd. Mas kuv lus ces tsuas faj rau nej sawv daws hais tias peb Hmoob, peb yog thooj hnab koom hlua, thooj hnab koom seev, yog ntshav Hmoob. Peb sawv daws ua lub siab loj siab ntev na, ua tug qauv zoo, ua tug pej xeem zoo nyob rau luag teb chaws no luag thiaj hlub peb, luag thiaj tias tsev neeg Hmoob no yog ib tsev neeg zoo, tsev neeg Hmoob no yog tsev neeg to taub, tsev neeg Hmoob no tsis yog tsev neeg phem. Ces yog li no peb thiaj li nrog luag ua tau nom tau tswv, nrog luag nyob tau teb chaws no. Mas hais rau nej na, peb xyaum qhov zoo, peb ua qhov kom qhov twg los yog kom koob mus yoj xaus los nyog, txhob lam ua tau lam ua tej yam uas peb hais. Peb ib tug ntsia los yeej tias koj yuam kev lawm, ob tug ntsia koj yuam kev, peb tug ntsia koj yuam kev lawm, txhob ua ntawd na. Ces peb qhov twg los ua tus qauv zoo, ua lab peb pej xeem zoo. Ces yog hnub no kuv hais rau nej mas tsuas yog li ntawd xwb. Es thov kom nej sawv daws cov mag cem los kom nej xav hais tias tej teeb meem no tsis yog kuv na. Tus neeg ruam no tsis paub thiaj cem kuv xwb na, yog tus ntse yeej paub tsis cem na. Kuv twb tsis haiv neeg ntes kuv ho mus chim dab tsi, kuv ho mus npau taws dab tsi rau, txhob ua li ntawd ne mog. Hais rau nej li ntawd, tej teeb meem no tsis yog yus teeb meem, txhob mus chim txhob mus npau taws. Tej kab mob no tsis yog yus tsim na. Kom nej txhob mus chim tej no, es ua tus qauv zoo pej xeem zoo xwb. Ces kuv lus ces tsuas muaj li no xwb, thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Txawm tus kab mob virus corona 19 no los tsuas kom ua yaj ua huaj cua mus xwb. Es thov kom Vajtswv Yawmsaub los cov poj yawm txwv txoob, poj koob yawm koob, lawv pab tshem tej mob tej nkeeg ntawd ntawm peb haiv Hmoob mus, ho lawv tej lus iab lus cem peb sawv daws, lus ntxub ntxaug peb los thov kom ua huaj cua yaj mus, es thov kom peb lub ntuj daim av ho pab peb nrog pov nrog puag nrog saib nrog xyuas, kab mob kev nkeeg kom txhob raug peb tsoom Hmoob sawv daws na. Ces kuv lus ces tsuas muaj li no xwb es thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab yog nej mloog kuv tau qhov no tag lawm no ces nej nyob nyab xeeb na, es kom txhob muaj teeb meem dab tsi. Es yog hais tias nej nyiam kuv los yog tias nej mloog kuv cov no tag lawm no ces nej pab subscribe rau kuv thiab pub rau kuv thiab. Es yog hais tias tom ntej no kuv muaj clip video tawm tshiab los nej thiaj li pom na. Es ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua na.